Урбаанньыттар бырааптарын көмүскүүр үлэһит Айталина Соколова Үөһээ Бүлүүгэ ыалдьыттаан, улуус бу эйгэ бэрэстэбиитэллэрин кытта көрүстэ. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тойтонов кэпсиир. Урбаанньыттар бырааптарын көмүскүүр үлэһит Айталина Валерьевна Соколова Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторун аһынан-үөлүнэн, таҥаһынан-сабынан хааччыйан олорор урбаанньыттары кытары аһаҕас кэпсэтиини ыытан, ханнык сүрүн боппуруостар туралларын, туох мэһэйдэри үөскэтэллэрин билистэ. Көрсүһүү кэннэ Айталина Соколова урбаанньыт Светлана Сортолова профис оҥорон таһаарар мастарыскыайыгар уонна саҥа тутулла турар банкетнай саалатыгар сырытта. 500 квадраттаах. Уонна буоллаҕына улахан икки заллаах буолуохтаах. Ону быйыл кыһын киллэриэхпин баҕарабын. Табылыннаҕына. Ааспыт сыл түмүгүнэн улуус бастыҥ урбаанньытын аатын ылбыт Елена Михайлова икки тэстээх бары ирдэбилгэ эппиэттиир гостиницатын тутуутун көрөн-истэн, Айталина Валерьевна улууска сүрүннүүн рестораннай уонна гостиничнай бизнескэ көмө оҥоруохха наадатын бэлиэтээтэ. Бизнес, который очень востребован, нужен в районе. И тут, конечно, нужна поддержка со стороны и муниципальной власти, вот, а со стороны контролирующих органов, наверное, больше разъяснительной работы надо проводить. В принципе-то их не так много, этих предпринимателей, да? Саҥа биллилэр маннык бар диэн по защите прав предпринимателей маннык баар буолуо диэн холобур истэр этибит гынан баран бу бүгүн буоллаҕына көмбээбит харахпытынан көрөммүт билсиһэммит кэпсэтэммит үөрдүбүт аҕай онон буоллаҕына бу холобур инникитин биһиэхэ сүрдээх улахан көмө буолуо дии саныыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ предпринимательство министерствота бэйэлэрин күүстэринэн кыахтарынан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар урбаанньыттарга уонна оҥорон таһаарааччыларга сүрүн болҕомтотун ууран өйүүр үлэни ыытар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү.